Halo samua, tabea. Di video ini, beta akan kasi tunju satu fasilitas yang cuma ada di distro Knoppix Plus, program kunci internet. Dengan aplikasi ini, katong seng akan lupa password-password yang ada di internet. Misalnya, password untuk Facebook. Idenya itu, katong cukup ingat satu password utama, password lokal. Password lokal seng sama dengan password yang akan katong kasi maso di internet. Password untuk internet, misalnya password untuk Facebook, yang simpan akang adalah aplikasi kunci internet. Waktu program jalan, program akan otomatis buka halaman dari Facebook. Dan otomatis sudah ambil nama pengguna. Jadi katong tinggal klik kanan di sini, lalu paste. Untuk ambil password untuk Facebook, beta klik di sini, lalu klik tombol jalankan. Lalu klik kanan di tempat kata sandi, lalu paste. Lalu cukup tekan login untuk masuk. Misalnya sekarang beta mau buka juga beta punya email. Beta kasi maso password utama, password lokal. Klik kanan, paste nama pengguna. Next. Ambil kata kunci internet, password untuk email. Klik kanan di sini, paste, lalu bisa login untuk masuk ke email. Password yang beta kasi maso di sini dan password yang beta kasi maso di sini seng sama, dan beta seng perlu inga akang. Karna samua yang ator akang adalah aplikasi kunci internet. Beta cukup ingat beta punya password utama saja, password lokal. Dangke lai su nonton video ini sampe habis. Amato.